A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Bayanul kamalil haqiqi wal kamalil wahmi alladzi la haqiqata lahu. Bermula ini itu penjelasan kesempurnaan yang sebenarnya dan kesempurnaan yang semu. Alladzi, yang tidak ada kebenaran baginya kesempurnaan. Ya, jadi nyoe nak peugah tentang kamal. Ya, kesempurnaan na yang hakiki, na yang wahmi. Kesempurnaan hakiki yaitu kesempurnaan yang sebenarnya, sedangkan kesempurnaan wahmi, kesempurnaan yang dibangsakan kepada waham. Padahal nyang keubiet buet hana kesempurnaan nyan, cuman waham dan sangkaan sagai. Atau mengatakan kesempurnaan yang semu, tidak ada. Hana hakikat jih. Qad arifta annahu la kamala ba'da fawatit tafarrudi bil wujud illa fil ilmi wal qudrati. Sungguh telah engkau kenal, sungguh telah engkau mengerti akan bahwasungguhnya hal wa sya'an tidak ada kesempurnaan sesudah tidak ada kesendirian, kesendirian dengan ada, kecuali pada ilmu dan kekuasaan. Jadi likot baru na kesempurnaan, yaitu di saat tafarrud bil wujud, di saat sendiri di dalam wujud. Hana bandengan pada wujud. Nyan hakikat kesempurnaan. Meunyoe di dalam wujud na bandengan, nyan tidak ada kesempurnaan. Sementara kalau buah di likot, yang na tafarrud bil wujud, yang na kesendirian pada wujud hanyalah Allah Subhanahu wa Taala. Selain daripada Allah, tidak ada kesendirian dengan wujud. Sama dengan kata maklum lé geutanyoe, ya, hana kesempurnaan, ya, sesudah tidak adanya kesendirian pada wujud, melainkan yang na kesempurnaan pada ilmu dan kekuasaan, kesanggupan, kudrah. Ya. Walakin, walakinnal kamalal haqiqiyya fihi multabisun bil kamalil wahmi. Akan tetapi, ya, kesempurnaan yang sebenarnya, padanya kesempurnaan yang sebenarnya itu bercampur dengan kesempurnaan yang semu. Kesempurnaan yang hakiki nyan, ya, iltibas meujampu dengan kesempurnaan yang semu, yang waham. Wa bayanuhu anna kamalal ilmi lillahi ta'ala. Dan bermula penjelasannya, kesempurnaan yang hakiki bercampur dengan kesempurnaan yang semu, itu bahwasungguh kesempurnaan ilmu itu sabit bagi Allah Ta'ala. Kesempurnaan ilmu hanyalah bagi Allah Ta'ala. Tidak ada bagi selain Allah. Wa dzalika min salasati aujuhin, dan bermula demikian itu daripada tiga segi. Kesempurnaan ilmu hanya bagi Allah Taala, alasan jih na lhèe macam. Ahaduhuma min haitsu kasratul ma'lumati wa si'atiha. Bermula salah satunya tiga macam itu dari segi banyaknya yang diketahuikan dan luasnya yang diketahuikan. Fa innahu muhitun bi jami'il ma'lumat. Maka sesungguhnya ilmu Allah Subhanahu wa Taala itu meliputi ia dengan sekalian yang diketahuikan. Ya. Alasan jih kesempurnaan ilmu hanya bagi Allah, na lhèe macam. Alasan yang pertama, di segi maklumat nyan banyak. Ya. Sesuatu yang berhubungan dengan ilmu adalah sangat banyak dan luas. Min haitsu kasratul ma'lumat wa si'atuha, dan luasnya maklumat. Karena ilmu Allah Taala meliputi dengan sekalian maklumat. Ilmu Allah Taala nyan, ya, meliputi, mensyumuli, melengkapi mandum kepada sekalian maklumat. Falidzalika kullama kanat ulumil abdi aksara kana aqraba ilallahi ta'ala. Maka karena demikian, manakala adalah ilmu hamba itu lebih banyak, niscaya ada ianya hamba itu lebih dekat kepada Allah Taala. Karena nyan keuh kapan-kapan ilmu hamba banyak, nyan hamba tersebut, ya, lebih dekat, ya, kepada Allah Taala. Dekat pada manzilah dan dekat pada martabat, kon dekat pada tempat. Kapan-kapan hamba nyan le ilmu, nyan martabat jih dan manzilah jih lebih dekat kepada Allah Taala. Karena meunyoe Allah bunoe alim bi jami'il maklumat, mengetahui dengan sekalian maklumat. Ilmu Allah Taala berhubungan dengan sekalian maklumat. Nah, di saat hamba ilmu jih leubeh le, maka leubeh dekat dan, peue kheun, leubeh dekat martabat jih dan manzilah jih dengan Allah Taala. Asani min haitsu ta'alluqul ilmi bil ma'lum ala ma huwa bih. Bermula alasan yang kedua, wajah yang kedua itu dari segi berhubungan ilmu dengan yang maklum. Ala ma huwa bih, di atas barang bermula dianya maklum itu dengannya barang. Alasan yang kedua, di segi berhubungan ilmu dengan maklum. Ya, sangkut paut ilmu dengan perkara yang diketahuikan. Ala ma huwa bih. Ya. Jadi, meunyoe ilmu Allah Taala, nyan hana istilah kon di ateueh yang sebenarnya. Sementara ilmu geutanyoe hamba boleh jadi kon ala ma huwa bih, kon lagée yang sebenarnya. Ya, kon lagée kenyataan tateupeue. Wa kaunil ma'lum maksyufan bihi. Wa kaunul ma'lumi maksyufan bihi, dan dari segi keadaan yang maklum itu dibukakan, ya, dengannya yang maklum, kasyfan tamman, akan sebagai buka yang sempurna. Maknanya terbukanya maklum bagi Allah Subhanahu wa Taala nyan dengan, ya, buka yang paling sempurna. Tidak ada yang tertutupi meu-ubé dhôi peue. Ya. Nyan rot peue kheun segi nyan, ya, jeuet keu alasan bahwa sempurnanya ilmu hanya bagi Allah. Teukeudi hamba na nyang kasyaf terhadap sesuatu, tetapi kasyaf hamba nyan kon kasyaf tamman, kon terbuka yang sempurna. Fa innal ma'lumati makshufatun lillahi ta'ala bi atammi anwa'il kasyfi ala ma huwa alaih. Maka sesungguhnya segala yang diketahuikan itu dibukakan bagi Allah Subhanahu wa Taala dengan paling sempurna segala macam pembukaan. Ala ma huwa alaih, di ateueh barang bermula dianya maklum, itu sabit di ateuehnya barang. Ya. Jadi maklum, maklum, ya, mufrad, jamak jih maklumat. Maklum nyan adalah sesuatu nyang ka takluk ileumèe, atra nyang ka tateupeue, kheun maklum. Ubena peukara-peukara nyang mungken tateupeue, ya, nyan bandum geukheun deungon maklumat. Ya, nyang mungken takluk ileumèe geutanyoe, nyan maklumat. Boleh jadi ka takluk ileumèe, boleh jadi mungken, ya, takluk ileumèe geutanyoe. Jadi meunyoe maklumat, ya, terhadap Allah Subhanahu wa Taala, nyan beutôi-beutôi terbuka dengan segala macam bahagian, terbuka ala ma huwa alaih, di ateueh yang sebenarnya. Falidzalika mahma kana ilmul abdi awdaha wa aiqana wa asdaqa wa awfaqa lil ma'lumi fi tafasili sifatil ulumi kana aqraba ilallahi ta'ala. Maka karena demikian, kapan-kapan adalah ilmu hamba itu lebih jelas dan lebih yakin dan lebih benar dan lebih sesuai bagi yang dimaklumkan pada segala rincian sifat-sifat ilmu, niscaya ada ianya hamba itu lebih dekat kepada Allah Ta'ala. Ya, watée ileumèe hamba nyan leubeh jelas, leubeh yakin, leubeh benar, leubeh sesuai dengan yang maklum, ya, pada segala rincian sifat-sifat ileumèe, nyan bak saat nyan hamba itu lebih dekat kepada Allah Subhanahu wa Taala segi martabat dan manzilah. Ya. Mungkin le jiteupeue, nyan mungkin dekat kepada Allah. Ya, mungkin leubeh mantap ilmu jih terhadap sesuatu, nyan berarti makin leubeh dekat hamba nyan kepada Allah Taala. As-salisu min haitsu baqaul ilmi abadal abad. Bermula alasan yang keulhèe itu dari segi kekal ilmu abadal abadi, ya, pada selama-lamanya. Ileumèe Allah Taala nyan kekal abadal abad, selama-lamanya. Ileumèe hamba, hana abadal abad, hana kekal selama-lamanya. Kiban surah kekal selama-lama, bihaitsu la yataghayyaru wa la yazulu, dengan sekira-kira tidak berubah ianya ilmu dan tidak hilang ianya ilmu. Ileumèe Allah Taala nyan hana meuubah-ubah dan hana gadôh, senantiasa sabe. Ileumèe geutanyoe kadang-kadang meuubah dan kadang-kadang gadôh. Fa inna ilmallahi ta'ala baqin, maka sesungguhnya ilmu Allah Taala itu kekal. La yutasawwaru ay yataghayyara. Tidak dibayangkan akan bahwa berubah ianya ilmu Allah. Hana tergambarkan, tidak digambarkan akan bahwa berubah ianya ilmu Allah. Fakadzalika mahma kana ilmul abdi bima'lumatin la yaqbalut taghayyura wal inqilaba kana aqraba ilallahi ta'ala. Maka seperti demikian, puta seperti demikian, kapan-kapan adalah pengetahuan hamba dengan segala yang maklum tidak menerimalah perubahan dan tidak menerimalah kebalikan, niscaya ada ianya hamba itu lebih dekat kepada Allah Taala. Ya. Lagèe peugah likot cit. Di saat ileumèe hamba nyan hana iteurimong perubahan dan hana iteurimong inkilab mubalik daripada atra nyang ka itubu, nyan pada saat nyan martabat hamba lebih dekat kepada Allah Taala. Ka. Wal ma'lumatu qismani, dan bermula segala maklum itu dua macam. Ya, maklumatnya bagi dua. Mutaghayyiratun wa azaliyatun. Salah satunya dua macam itu mutaghayyirat. Na maklum yang berubah-ubah. Wa azaliyat, dan maklum yang azali. Hana meuubah-ubah. Nah. Ya, jadi perkara yang maklum nyan na yang berubah dan na yang tidak berubah. Ammal mutaghayyiratu famisaluhal ilmu bikauni Zaidin fiddar. Adapun bermula yang berubah-ubah itu maka niscaya bermula umpamanya yang berubah-ubah itu ilmu dengan keadaan si Zaid itu sabit dalam rumoh. Fa innahu ilmun lahu ma'lumun, walakinnahu yutasawwaru ay yakhruja Zaidun minad dari. Wa yabqa i'tiqadu kaunihi fid dari kama kana. Fayanqalibu jahlan, fayakunu nuqsanan la kamalan. Maka sesungguhnya pengetahuan dengan keadaan si Zaid dalam rumoh, itu ilmu baginya si Zaid, yang dimaklumkan akan dianya ilmu, akan tetapinya ilmu itu digambarkan akan bahwa keluarlah si Zaid daripada rumoh, dan kekallah keyakinan keadaannya si Zaid itu sabit dalam rumoh, kama kana, sebagaimana barang yang diperdapatkan akannya barang. Fayanqalibu jahlan, maka terbalik, ya, berbalik ianya ilmu akan keu jahil. Fayakunu nuqsanan, maka ada ianya jahil itu kekurangan, la kamalan, bukan kesempurnaan. Ya, tateupeue lé geutanyoe meuteujih si Zaid dalam rumoh. Nyan ilmu geutanyoe teuntang si Zaid dalam rumoh boleh jadi berubah. Ya, berubah pun berubah dari ilmu keu jahil. Pakon berubah jih? Karena si Zaid dalam rumoh nyan kan hana kekal jih. Ya, bak poh 10, ya, si Zaid dalam rumoh. Poh 10 lewat 15 kadang ka iteubiet. Watée si Zaid ka iteubiet dari rumoh, i geutanyoe mantong tayakin si Zaid dalam rumoh, nyan bak watée nyan ilmu geutanyoe ka berubah kepada jahil. Ya. Pakon berubah jahil? Karena watée poh 10 lewat 15 mantong taiktikeuet lé si Zaid dalam rumoh, berarti iktikeuet geutanyoe nyan hana sesuai lé ngon kenyataan. Watée iktikeuet geutanyoe hana sesuai ngon kenyataan, nyan geukheun deungon jahil. Ya. Jadi, pengetahuan geutanyoe ka berubah, ka mubalik. Ya. Dari ilmu mubalik kepada jahil. Ya. Jahil nyan adalah kekurangan, bukan kesempurnaan. Gimana? Meunyoe jahil ilée peue kheun pengetahuan yang menyalahi dengan waqi'. Ya. Meunyoe sulet, khabar yang menyalahi dengan waqi'. Ya. Ya, khabar yang menyalahi dengan waqi' nyan sulet. Meuseu ureuëng diyakin lagée peukhabar nyan meunan keuyakinan jih, nyan hana geukheun jih sulet. Jahé toh. Tapi meunyoe iteupeue keunyataan jih kon meunan, ipeukhabar meunan, nyan jih geukheun sulet. Ureueng yakin, ya, nyang balek moto i Palembang, ipeugah bak geutanyoe. Nyan jahé jih. Ya. Na desya ipeugah bak geutanyoe balek moto i Palembang, na desya. Tapi iteupeue hana balek moto i Palembang, ipeugah cit na balek moto. Nyan dosa jih. Sulet. Ya. Geujeuet, watée tapeukon haba gob, watée tapeukon haba gob, watée tapeusalah haba gob, nyan efek jih dua. Meunyoe kon sulet gob, bangai gob. Karena geupeugah hadih likot. Han geubi kheun salah nyan atra droen peugah. Pakon kheun, pakon meunan? Karena até tapeugah salah atra droen peugah, nyan muphom jih peue? Droeneuh meunyoe kon jahil kazib. Nyang keunan efek jih. Meunyoe kon jahé, ka keuh ureueng sulet. Ya. Jahé kiban, geuteupeue kon lagée keunyataan. Ya? Geuitikeuet kon lagée keunyataan, jahé. Geuteupeue keunyataan jih kon meunan, tapi geupeugah cit. Nyan berarti sulet. Ya. Atra droen peugah nyan kon. Nyang muphom jih droeneuh meunyoe kon peundusta, ka keuh orang bodoh. Ya. Kan dalam penyakit lidah di likot kan, geuyue hindari han geubi kheun meunan. Karena meuefek jih, ya, meudakwa ureueng laén sulet atau meudakwa ureueng laén jahé. Kan? Akal. Ileumé, ya, fizik na lam rumoh. Nyan kana meutasawur lam ulée geutanyoe keu fizik nyang iteubiet dari rumoh. Ya? Hai ka hana kekal fizik lam rumoh, boleh jadi iteubiet, boleh jadi tetap lam rumoh. Nyang gambarkan fizik tetap lam rumoh, fizik iteubiet dari rumoh, soe kaya? Akal teuh. Ka. Watée sidroe-droe ureuëng diyakini fizik mantong dalam rumoh, pada kenyataan, ya, fizik nyan ka u luwa rumoh, nyan berarti ilmu jih tentang fizik dalam rumoh bak poh 10 bunoe, di saat poh 10 lewat 15 ka meubalek keu jahé. Pakon jahé? Karena fizik ka kon lé lam rumoh. Fizik ka iteubiet, ka ijak u keudè. Tapi jih mantong diitikeuet fizik dalam rumoh. Nyan itikeuet jih nyan laisa ala ma huwa fih. Ka kon lé lagée kenyataan. Ya. Jadi, watée poh 10 lewat 15 nyan, jih kon lé alim bi kauni Zaidin fid dar. Tapi jih ka jahil. Ya. Gohlom. Gohlom trok na. Ha, nyang keu jeuet bèk beutôi-beutôi. Ha. Rentetan jih, sumber masalah jih, sumber persoalan jih menyangkut dengan jah. Menguasai hati manusia. Manusia laén barô até takuasai até lé geutanyoe, apabila manusia laén itu meyakini pada diri kita ada kesempurnaan, ada sifat kamal. Watée ureuëng laén dikheun geutanyoe sempurna, terserah dengan apa kesempurnaan itu, pada saat itu baru kita mampu memiliki hati orang lain. Nyan masalah jih. Kemudian, kesempurnaan yang sebenarnya apabila tidak ada bandingan. Makna hana bandingan, nyan keu tafarrud. Ya? Tafarrud bil wujud, tidak ada yang lain yang ada selain daripada kita. Itu kesempurnaan. Ka. Watée geutanyoe hana sendiri dalam wujud, bukan hanya kita yang wujud, maka berpindahlah kepada kesempurnaan-kesempurnaan yang lain. Orang lain mampu kita kuasai. Ya. Kon ureuëng laén terjadi daripada geutanyoe. Inoe nyang tafarrud bil wujud hanyalah Allah. Segala sesuatu yang lain daripada Allah, wujudnya, adanya daripada Allah. Di saat hana asing, di saat hana sendiri dalam wujud, dan di saat wujudnya yang lain bukan dari kita, berpindahlah kepada, sanggup tidak kita menguasai yang lain? Nyan ban. Menguasai, ya, yang lainnya tergantung kepada kesempurnaan. Maka kesempurnaan yang na tinggai, yang mungkin, ya, adalah kesempurnaan ilmu dan kesempurnaan dengan kudrah. Ya. Kesempurnaan dalam bidang ilmu dan kesempurnaan dalam bidang kekuasaan dan kesanggupan. Ya. Maka inoe sedang dibicarakan kesempurnaan yang hanya ada pada ilmu dan kesanggupan. Nyan ban. Eunteuk lagée berlaku pada ilmu dan kesanggupan, ya, berlaku teuk keudeh pada jah. Ya. Kesempurnaannya. Maka gohlom trok keunan. Ka tapeungeut droe-droe teuh. Bangai sagai. Ya. Eh? Ya. Bangai, jahi. Karena tayakin kon lagée kenyataan. Iban kan? Nampu. Nyan tu karena nyang lom pakon hanjeuet. Ya. Malah peue hanjeuet mandum-mandum. Peue na nyang jeuet. Dia agak keuleupah likot. Cinta geutanyoe kepada harta untuk menghasilkan makanan pokok. Nyan cit Tuhan. Cinta ke harta untuk menghasilkan kebutuhan pokok. Na makanan. Mangat na pakaian ngon tôb aurat. Mangat na teumpat tinggal nyang memadai. Nyan jeuet cinta keu harta nyan Tuhan. Nah. Meunyoe han jeuet, hana cinta lé ureuëng. Ureuëng nyang han jeuet cinta kepada harta walau untuk menghasilkan makanan pokok. Ka keuh hana cinta. Watée hana cinta, hana geutuntut. Watée hana geutuntut, kiban cara geuibadat geuh nyan hana makanan lam tuboh. Watée hana geutuntut, kiban cara geuh nyan geuibadat hana pakaian. Ya. Ki watée hana geutuntut, kiban cara geuh nyan geuibadat, sementara geuh nyan hana teumpat tinggal. Ya. Maka peureulée geupeugah, bah habéh-habéh. Dan hana habéh selain daripada kitab Ihya. Hana habéh peugah selain daripada kitab Ihya. Ya. Maka geupeugah salah satu daripada kelebihan kitab Ihya, meunyoe ureuëng maté nyan geubeudôh, meunyoe ureuëng nyang ka maté nyan geubeudôh lam kubu, nyan ayah geuwasiet bak aneuk, lakoe wasiet bak peurumoh, geuwasiet bak manusia nyang laén, Ihya ka baca. Kitab Ihya ka deungoe. Ya. Nyang geuwasiet lé ureuëng maté, seandai jih jeuet geubeudôh. Ya. Maksud geupeugah laju, jah adalah menguasai até manusia, dan itu tidak boleh. Kiban cara takuasai. Ilôn hana kukuasai jih, cuma jih droe meunan karena sering ipajoh bu bak lôn. Ha, beutôi kan? Ya. Nyang meunan beutôi. Baik. Ya, berusaha agar condrong até, ya, ureuëng kepada geutanyoe, nyan kan jah kheun berusaha untuk mendapatkan jah. Ya. Meuseu hana jah nyan bacut pinteuk, mubu pih han reumpok bak ureuëng. Ie saboh glah han reumpok bak ureuëng. Meunan cit di segi ilmu. Ya, jadi, watée kapan nyang geupeugah, tateupeue lé geutanyoe peue keuh latar belakang jih mandum. Ya, kemudian tu, ya, taturi teuh nyang tercela dan teuh nyang hana tercela. Meusti lagée ureuëng geucok keusimpulan bak hadis Nabi, Nabi neutham Abu Dzar jeuet keu peumimpin. Abu Dzar Al-Ghifari neutham lé Nabi, "Jangan memimpin untuk dua orang." Geucok keusimpulan lé ureuëng, padahal Abu Dzar nyan adalah ureuëng nyang sangat saleh, ureuëng nyang sangat taat. Tapi Nabi neutham bak Abu Dzar bék jeuet keu peumimpin. Pulang ureuëng-ureuëng laén nyang hana saleh. Ya, nyan ka salah. Meusti nyan tacok dali bék jeuet keu peumimpin. Han jeuet duek keu peumimpin, Nabi neutham geutanyoe jeuet keu peumimpin. Ya, bék la'an geutanyoe Abu Dzar, dubnan saleh Abu Dzar neutham lé Nabi. Cok ju hadis nyan ba ju beurangkaho ka salah. Pakon Nabi neutham Abu Dzar bék jeuet keu peumimpin? Karena Abu Dzar adalah ureuëng nyang sangat laén. Laén that. Sesungguhnya engkau, wahai Abu Dzar, adalah manusia yang sangat dhaif. Jangan kamu pimpin dua orang. Dua droe mantong han sanggob pimpin. Meusti tajak lhèe ngon Abu Dzar, tajak meurantau lhèe ngon Abu Dzar. Jeuet taboh geuh nyan keu pimpinan rombongan. Bèk, wahai Nabi. Leumoh that. Nyan keu saleh keu brat. Neupeugah lé Nabi, ureueng asai beriman tamong syeuruga. Tamong syeuruga, tamong syeuruga. Walaupun iceumeucue dai meuzina, nyoe tamong syeuruga. Walau iceumeucue dai meuzina tamong syeuruga cit, nyoe tamong syeuruga, kheun Nabi. Sabab meunurot Abu Dzar meunan, bèk mangat-mangat that ureueng tamong syeuruga. Ya, asai maté di ateueh iman teutap tamong syeuruga. Abu Dzar rab-rab han geuteurimong meunan. Ya, geuh nyan hék that bak ibadat. Kan? Kali keulhèe tanyong lom lé Abu Dzar, wa in zana wa saraq, sekalipun ureueng nyang meuzina dan ceumeucue, ya Rasulullah, teutap tamong syeuruga? Neujaweueb lé Nabi, nyoe tamong syeuruga. Wa in raghima anhu Abu Dzar. Walaupun Abu Dzar tidak senang, teutap ureueng jih tamong syeuruga. Baru seungab ni. Ya, walaupun droeneuh hana galak ni, teutap tamong syeuruga. Asai maté di ateueh iman, teutap tamong syeuruga. Ya. Nyan ban saleh Abu Dzar. Tapi Nabi neupeugah, "Innaka imri'un dhaif." Engkau, wahai Abu Dzar, manusia yang sangat lemah. "Fala tatawala ala isnain." Jangan kamu pimpin di atas dua orang. Ya, nah. Han jeuet keu nyang pimpin, leumoh that. Kon makna jih, ya, geutham ureueng nyang saleh bèk jeuet keu peumimpin. Meunyoe ureueng saleh geutham keu peumimpin, sama dengan kon geuyue ureueng nyang saleh keu peumimpin. Ureueng nyang saleh-saleh han jeuet keu peumimpin. Ha, nyang brok-brok nyang jeuet treuk. Nyan na si ureueng bahu-bahu hadih nyan. Ya, baca hadih nyan dikrek bahu-bahu ju mandum. Ya. Laén keu meunan. Meunurot ureueng. Ka. Fakullama i'taqadta i'tiqadan muwafiqan wa tusuwira ay yanqalibal mu'taqadu fih amma i'taqadtahu kunta bisadadi ay yanqaliba kamaluka naqsan wa ya'uda ilmuka jahlan. Nah. Maka manakala engkau iktikadkan akan iktikad akan sebagai iktikad yang sesuai dan digambarkan akan bahwa terbaliklah yang diiktikadkan padanya, jauh daripada barang yang engkau iktikad akan dianya barang, niscaya adalah kamu dengan berbetulan bahwa mubaliklah kesempurnaanmu akan kepada kekurangan. Ya. Phon-phon geutanyoe ka teuiktikeuet. Ya, meusti jih ka teuiktikeuet deungon iktikeuet nyang sesuai deungon kenyataan. Tapi muktakad fih nyan, ya, alladzi yang diiktikadkan padanya, boleh jadi mubalik. Ya, boleh jadi mubalik daripada putra yang ka teuiktikeuet. Teuiktikeuet di dalam, ternyata di luar. Nyan, bak watée nyan, ya, kesempurnaan geutanyoe meubalek jeuet keupada kekurangan. Ya. Wa ya'udu ilmuka jahlan, dan kembalilah pengetahuanmu akan kepada kebodohan. Ilmu mubalik kepada jahil. Nyan ban. Wa yultahaqu bihadzal misal jami'u mutaghayyiratil alami. Dan dikiaskan dengan ini contoh akan sekalian mutaghayyirat alam. Segala yang berubah daripada alam. Nyan saban mandum. Saban ngon teuh. Saban lagée ilmu geutanyoe sidit dalam rumoh. Nah, nyoe bina alam-alam yang mutaghayyirat, ya, nyan saban bandingan ngon nyan mandum. Ka ilmika masalan birtifa'i jabalin wa masahati ardin. Seperti pengetahuan engkau contohnya dengan tinggi gunung dan luas bumi. Wa bi adadil bilad, dan dengan bilangan-bilangan negeri. Wa taba'udi ma bainaha, dan jauh barang di antaranya negeri. Minal amyal wal farasikh, daripada mil dan farsah. Wa sairi ma yuzkaru, dan ketinggalan barang yang disebutkan akannya barang, fil masaliki wal mamaliki, pada perjalanan-perjalanan dan pada kerajaan-kerajaan. Ya. Tateupeue lé tanyoe gunong nyan tinggi, tapi gunong na mubayang keu beurubah. Ya. Lagée tateupeue tanyoe cot that. Ya. Ya, meusti cot that Gunong Salak. Dudoe ka ikoh gunong nyan. Geutanyoe mantong tapike cot that. Nyan peungeutahuan geutanyoe kon ka meubalek keupada jahé. Ya. Ya, meunan cit hal-hal nyang laén. Ya, jiôh antara saboh teumpat ngon teumpat na nyang laén nyang tateupeue lé geutanyoe miseue jih 100 mil. Ya. Sidudoe ka ikoh jalan. Ka tinggai 80 mil. Geutanyoe mantong taiktikeuet 100 mil jarak jih. Nyan berarti peungeutahuan geutanyoe juga, ya, ka meubalek keupada jahé. Wa kadzalikal ilmu bil lughati allati hiya istilahatun. Dan demikian lagi pengetahuan dengan bahasa-bahasa. Bahasa allati dianya bahasa itu segala istilah-istilah. Tataghayyaru bitaghayyuril a'sar, yang berubah ianya istilah dengan sebab berubah masa. Wal umami, dan berubah umat. Wal adati, dan berubah adat. Ya. Pengetahuan geutanyoe tentang bahasa. Nyan na meutasawur bahasa nyan keu beurubah. Meunyoe bahasa nyan na meutasawur, na meugamba lam pikeran geutanyoe keu beurubah, nyan beurarti boleh jadi peungeutahuan geutanyoe akan meubalek keupada jahé. Ngon beurubah ureuëng, beurubah bahasa. Ya, beurubah peue kheun, beurubah masa, beurubah bahasa. Teu bahasa Aceh jameun keumanyang that keu meuklip-klip. Aneuk miet uroe nyoe hana pakai lé meuklip-klip nyan. Hana istilah lé. Ya, kan? Hana istilah lé meunan. Ya. Jadi ka beurubah. Fahadhihi, ya, ulumi ma'lumatiha mislu dzibaki tataghayyaru min halin ila halin. Falaisa fihi kamalun illa fil hali. Maka bermula ini segala ilmu, segala maklumatnya ini, itu umpama zibak yang berubah. Zibak nyan ie raksa, yang berubah ianya ini daripada satu keadaan kepada keadaan yang lain. Falaisa fihi kamalun, maka tidak adalah padanya air raksa itu kesempurnaan. Atau maka tidak adalah padanya ilmu itu kesempurnaan kecuali fil hali, kecuali pada ketika itu. Ya. Jadi, ilmu bunoe adalah kesempurnaan. Ya. Ilmu kesempurnaan. Watée geutanyoe tateupeue terhadap sesuatu, boleh jadi mubalek. Watée ka mubalek, ka sempurna mubalek kepada kureueng. Ya. Kesempurnaan ka mubalek kepada kekurangan. Artinya, kesempurnaan pada ilmu hanyalah pada waktu-waktu tertentu. Ya, meusti lagée teupeue geutanyoe sidét bunoe dalam rumoh. Nyan teupeue tanyoe sidét lam rumoh, nyan adalah kesempurnaan. Pajan kesempurnaan nyan? Nyan keu bak watée nyan. Ya. Watée ka mubalek eunteuk, ka kon lé kesempurnaan. Ya, meunan. Jadi, watée hana lé kesempurnaan, nyan jah pih tan lé eunteuk inan. Ya, hana lé jah tu. Ya. Muphom kan? Jadi, ilmu, ya, model maklumat-maklumat yang mutaghayyirat, nyan kesempurnaan dengan sebab ilmu dengan segala yang mutaghayyirat nyan hanyalah pada waktu tertentu. Ya, pada waktu tertentu. Di saat ilmu geutanyoe mantong muafakat dengan kenyataan. Di saat ilmu geutanyoe hana lé muafakat dengan kenyataan, nyan berarti kon lé kamal, tetapi ka geukheun dengan nuksan. Nyan bah. Wala yabqa kamalan fil qalbi, dan tidak ada, dan tidak kekal ianya kesempurnaan, dan tidak kekal ianya ilmu akan kesempurnaan di dalam hati. Ya, watée ka beurubah ilmu bunoe, ka kon lé kekurangan, ka kon lé kesempurnaan, ka kekurangan. Ya, berarti kesempurnaan nyan hana lé tinggai dalam hati manusia. Nyan, peue kheun itamong dalam kamal wahmi. Nyan. Jadi kesempurnaan nyan semu, kon lé hakiki. Al-qismu tsani huwal ma'lumatul azaliyatu, dan bermula pembagian yang kedua, dianya pembagian yang kedua itu segala maklum yang sifatnya azali, tidak ada berubah. Nyan hana wée ta bak wajawazu. Atau meunyoe na wée wa huwa apa tamah lom. Ha? Wa huwa? Nah, hanjeuet tapeukabar. Bermula pembahagian yang kedua, dianya pembahagian kedua itu segala maklum yang dibangsakan kepada azali. Wa huwa, atau wahia, wa huwa pih jeuet. Dan bermula dianya maklumat yang dibangsakan kepada azali, jawazul jaizat. Itu harus segala yang harus-harus, wa wujubul wajibat, dan wajib segala yang wajib-wajib, wa istihalatul mustahilat, dan mustahil segala yang mustahil. Nyan maklum nyan azali. Ya. Harus segala perkara yang harus, wajib segala perkara yang wajib, mustahil segala perkara yang mustahil, nyan azali, hana mubah. Geutanyoe ka tateupeue atra nyang harus, ka tateupeue atra nyang wajib, ka tateupeue atra nyang mustahil. Nyan berarti teupeue geutanyoe nyan hana mubah lé. Azali. Fa inna hadhihi ma'lumatun azaliyatun abadiyatun. Maka sesungguhnya ini, itu maklumat yang dibangsakan kepada azali dan dibangsakan kepada abadi. Nyan maklumat tentang jaizat, maklumat tentang wajibat dan mustahilat, nyan azali lagi abadi, hana mubah-ubah. Pakon azali lagi abadi? Id la yastahilul wajibu qattun jaizan. Karena tidak mubaliklah, mengubahlah yang wajib sekali-kali akan ke jaiz, dan tidak mubaliklah, mengubahlah yang jaiz akan ke mustahil, dan hana mubaliklah yang mustahil akan ke wajib. Nyan peukara-peukara nyang jaiz, ya, hana mubah lé keu wajéb. Atra nyang wajéb hana mubah lé keu jaiz. Atra nyang mustahil hana mubah lé keu harus, atau hana mubah lé keu wajéb. Ya, teutap lagée nyan, ya, seulama-lama jih. Nyan taboh makna mustahil, gurah surah tu. Karena hana mustahilah wajéb akan keu jaiz. Surah jih kiban? Boleh jadi nyang wajéb jeuet keu jaiz kan? Meuteumé surah agak mustahil nyang kana ya. Hana mustahilah wajéb akan keu jaiz. Hana mustahil wajéb jeuet keu jaiz. Ada jih pu, iteurimong lé akai teuh nyang wajéb nyan jaiz kan? Ya. Nyan taboh makna lughat nyan. Hana istihalah. Hana beurubah wajéb keu jaiz, hana beurubah jaiz keu mustahil, hana beurubah mustahil keu wajéb. Jadi hana teugambar lam pikeran geutanyoe, atra nyan mungken mubalek-balek, nyan hana. Fakullu hadzihil aqsami, maka bermula tiap-tiap ini pembagian, dakhilatun fi ma'rifatillah, itu masuk ianya tiap-tiap di dalam makrifah Allah. Wa ma yajibu lahu, dan makrifah barang yang wajibnya barang bagi Allah, dan makrifah barang yang mustahilnya barang pada sifatnya Allah. Ya. Dan pada barang, makrifah barang yang mustahilnya barang pada sifatnya Allah. Wa yajuzu fi af'alihi, dan makrifah barang yang harus ianya barang pada segala perbuatannya Allah. Fal ilmu billahi ta'ala wa bi sifatihi wa af'alihi wa hikmatihi fi malakutis samawati wal ard wa tartibid dunya wal akhirah wa ma yata'allaqu bihi huwal kamalul haqiqiyyu alladzi yaqrubu man yattasifu bihi minallahi ta'ala wa yabqa kamalan lin nafsi ba'dal mauti. Wa takunu hadzihil ma'rifah nuran lil arifin ba'dal mauti. Maka bermula ilmu dengan Allah Ta'ala dan dengan sifatnya Allah dan dengan perbuatannya Allah dan hikmahnya Allah pada kerajaan langit dan bumi dan pada susunan dunia dan akhirat, dan barang yang berkaitan ianya barang dengannya tiap-tiap, dianya ilmu itu kesempurnaan yang hakiki, kesempurnaan alladzi yang dekatlah orang, yang dekatlah siman yang bersifat nyaman dengannya kesempurnaan yang hakiki daripada Allah Ta'ala, dan kekal ianya kesempurnaan yang hakiki nyan akan kesempurnaan bagi jiwa sesudah mati. Dan adalah ini makrifah itu cahaya bagi ureuëng-ureuëng yang arif sesudah mati. Jadi, pembahagian, ya, daripada peue keuh bunoe nyang azaliyah, nyan masuk, ya, di dalam makrifah Allah, makrifah atra nyang wajéb, makrifah atra nyang mustahil, makrifah atra nyang harus. Maklumat azaliyah. Ya. Ya, baik kisim wajéb, lheueh nyan kisim harus, kisim mustahil. Lheueh nyan, ilmu tentang zat Allah dan sifatnya dan perbuatannya dan hikmah pada kerajaan langit dan bumoe dan pada susunan dunia dan akhirat dan segala sesuatu yang berkaitan dengan nyan, nyan keuh nyan nyang geukheun deungon kamalul hakiki, kesempurnaan yang hakiki. Pakon kesempurnaan yang hakiki? Karena ilmu tentang atra nyan hana kemungkinan meuubah-ubah. Ilmu tentang atra nyan mandum hana tergambar dalam pikeran geutanyoe keu beurubah. Nya, ilmu itu adalah kesempurnaan. Apabila ilmu itu tidak tergambarkan kepada perubahan, maka kesempurnaan itu adalah hakiki. Ya, ilmu adalah kesempurnaan. Apabila ilmu nyan na kemungkinan berubah, maka kesempurnaan ilmu itu adalah wahmiyun. Waham. Ya, ban. Soe ureuëng nyang meusifeuet deungon sifeuet nyang hakiki, nyan keuh ureuëng nyan nyang dekat deungon Allah, dan kesempurnaan nyang hakiki nyan kekal untuk jiwa sesudah maté. Ya, lheueh maté geuh mantong kamal nyan. Dan, ya, makrifah-makrifah nyan adalah cahaya bagi ureuëng nyang arif lheueh maté. Ya, lheueh maté nyan jeuet keu cahaya bagi ureuëng nyang arif. Yas'a baina aidihim wa bi aimanihim, yaquluna rabbana atmim lana nurana. Geukheun lé ureuëng-ureuëng nyang arif. Nah, peue kheun? Nyang memancar ianya cahaya. Ya, woe keudeh. Yang memancar ianya cahaya di antara hadapan mereka itu dan di kanan-kanan mereka itu. Yaquluna, yang berkatalah mereka itu orang-orang yang arif, "Rabbana, wahai Tuhan kami, atmim lana, sempurnakan bagi kami akan cahaya kami." Ya, nah. Geulakée beusempurna. Ya, cahaya teungoh nyan lheueh maté geuh na ikeue, na di, peue kheun, di sampéng geuh nyan. Geulakée lé ureuëng nyang arif, "Ya Allah, neupeusempurna cahaya kamoe." Artinya peue? Takunu hadzil ma'rifah ra'sa malin yusilu ila kasyfi ma la yankashif fid dunya. Artinya adalah ini makrifah. Makrifah Allah, makrifah sifat dan perbuatan Allah yang na di dalam dunia uroe nyoe, nyan adalah modal, ra'su malin, modal ulée harta yang ipeusampai ianya ulée harta kepada terbuka barang yang hana terbuka ianya barang dalam dunia. Ya. Nyan makrifah nyang na bak geutanyoe uroe nyoe, nyan jeuet keu modal untuk menyampaikan geutanyoe kepada terbuka dengan buka yang sempurna, untuk terbuka segala sesuatu yang hana terbuka uroe nyoe dalam dunia. Uroe nyoe dalam dunia hana tateupeue, nyan makrifah nyang kana nyan singoh jeuet keu modal untuk terbuka segala-galanya. Gara-gara modal nyang kana nyan geusempurnakan deungon nyang laén. Cahaya nyang kana nyan, nur makrifah nyan adalah modal. Gara-gara modal nyang kana nyan geusempurnakan deungon nur nyang laén. Atmim alaina, peue kheun? Atmim lana nurana. Ya Allah, neupeusempurna bagi kamoe cahaya-cahaya kamoe. Ya, kana cahaya bak droe bacut phon. Ya, di uroe akhirat teungoh geulakée beuleubeh sempurna cahaya. Jadi, meunyoe ureuëng hana makrifah nyan, hana modal untuk mendapatkan cahaya watée uroe akhirat. Dia mati. Ya. Ya. Ka jeuet nyan deh. Perbandingan jih ukeue. Wallahu a'lam bishawab.